Aloha mai kāua, aloha mai kākou e ka maka lehulehu. ʻO Kapela Hiʻilei Keʻelikōlani Maluhia Keao Wong koʻu inoa piha. Um, ʻo Kapela he inoa kupuna ia mai koʻu kupuna kualua ma ka ʻaoʻao koʻu makuahine. Uh, ʻo ia he wahine kūpaʻa i nā ʻano loina Hawaiʻi. A ua ua hoʻomaka akula ʻo ia i kekahi, uh, oh, kala mai, ua hoʻokumu ʻo ia i kekahi hale pule, uh, Hawaiian Pentecostal Full Gospel. Aia nō ma Gulett. Ke kū mau nei kēia mau lā, a hele mākou ka ʻohana i laila e, e hoʻonani, mililani aku i ke Akua. ʻO Hiʻilei Keʻelikōlani Maluhia Keao, He inoa, ka manaʻo o ia inoa, a ka mālama ʻana i ka maluhia i kēia ao nei. I koʻu wā i hānau ʻia ai, ʻo ia ka wā ʻano ua nui ma Hawaiʻi nei, a he kaua hoʻi. Koʻu manaʻo he Gulf Gulf Desert War. Koʻu makuakāne, aia nō ʻo ia ma ka pūʻali koa i kēnā wā. A i ka lā i hānau ʻia au, ua kū kēlā kaua. So ʻo ia ke kumu no ka maluhia, ka, ka, ka loaʻa ʻana mai i ka maluhia i koʻu hānau ʻia ʻana. ʻO ia ka manaʻo nui. A he inoa maikaʻi nō kēnā. Mahalo. Uh, koʻu inoa ʻohana ʻo Kahili. Um, ma mua loa ʻo Kahiliokalani ka inoa piha o koʻu ʻohana. A i ka holo ʻana o ka manawa, ua poina ʻia. Ua hōʻoki hoʻopōkole ʻia i Kahili. A No laila, i ka wā i hānau ʻia ai kaʻu kaikamahine, ua mana, ua mamake wau e hoʻoikaika kēnā pilina, iā hōʻola i kēnā inoa ʻohana ʻo Kahiliokalani, i mea e noho mau ko kākou, ko mākou kupuna ʻohana me Kahiliokalani. ʻAe, a Wong kaʻu inoa male. Wong ka inoa male wale nō. ʻAe. ʻO pōkole kēnā moʻolelo. Mahalo. No kou inoa hope, ʻaʻohe, ʻaʻole moʻolelo lōʻihi, pōkole wale nō. E, ua male ʻia, a loaʻa mai nō ka inoa. E, welo. ʻAʻohe maopopo loa iaʻu ka manaʻo he He ʻohana mai um, Heʻeia mai, ua hele mai mai um, Kina, Kina, China mai. E, e. ʻO ia, ʻo ia wale. E. A pehea kou ʻāina hānau? Hānau ʻia ʻoe ma hea? ʻO wau, hānau ʻia ma, well, ma ka haukapila o Kapiʻolani, akā no Maunalaha mai au. He awāwa, he awāwa ma waena o Papakolea ʻO Mount Smith paha me um, ʻUalakaʻa. Um, ma laila koʻu ʻohana mai ka wā mahele mai. No laila he ʻāina kuleana. Um, ma ia mau, ah, kala mai, ma ia awāwa noho ka ʻohana wale nō. Kākou a pau loa. Uh, Ma laila i kūkulu ai koʻu kupuna kāne i ko mākou hale a hiki i kēia mau lā. Ke kū mau nei ka hale i kēia mau lā. A ma laila i kanu ʻia ai kuʻu piko, no laila, he ʻāina laha ia noʻu. Yeah, nā manawa a pau ke uluhua wau, hoʻi wau i Maunalaha e noho me kuʻu kupuna wahine. A just kau mai nā haliʻa aloha o kuʻu wā kamaliʻi ma laila. Ma laila, ua, he kahawai kekahi ma laila. A ma, ua pāʻani mau, pāʻani nui mākou nā kamaliʻi ma laila, koʻu mau hoahānau, a hopu i ka, ka, poina akula wau ka inoa no crayfish, nā ʻano mea ola o ke kahawai. Yeah, hopu a lawe i loko ka hale, hoʻokomo i loko kēnā pahu iʻa. Uh, yeah, he wā, wā just kau mai nā haliʻa aloha o kēnā wā. No ka mea kēia mau lā, ʻaʻohe loaʻa kēnā ʻano wā kamaliʻi no nā hanauna o ia wā. A kekahi mea ʻē aʻe, ʻano um, ua he awāwa ia, so nui nā mauna. Yeah. Pāheʻe mākou ma nā papa heʻe nalu, nā boogie boards hoʻi, mai, mai luna mai a lalo loa. Oh, just nui ka leʻaleʻa i kēnā wā. Akā, kēia manawa, inā hana kaʻu mau keiki, ah, ʻaʻole kū, mai ʻoe hana kēnā. ʻOkoʻa, ke, ʻokoʻa kēia manawa. But ʻo ia nō kau mai nā haliʻa aloha kuʻu wā e kuʻu wā kamaliʻi ma laila. A kekahi mea aʻe nui aʻe nā, nui loa nā moa ma laila. Ha, he mea uluhua nā moa kēnā me kēia kakahiaka, kanikani mai ka moa. Auē. But um, kekahi o nā manawa hoʻāʻo mākou e hopu i ka moa me kekahi pahu a me kēnā ʻano lāʻau a huki mai me ke kaula, oh, leʻaleʻa nō kēnā. Akā mai ʻoukou, a ʻo māua kuʻu keikena, ʻaʻole māua hoʻohana ka pahu, hoʻāʻo hopu me ka lima. So ʻo ia ma kēlā ʻaoʻao, ʻo ma kēia ʻaoʻao. E, ʻaʻole nō nui nā moa i hopu ʻia e māua. Ana nui. E. Leʻaleʻa maoli nō. Akā, ua neʻe mākou i Nānākuli, ka ʻāina hoʻopulapula o Nānākuli. Um, ʻEhia ou makahiki i kēlā wā? Koʻu manaʻo, ua, ua neʻe mākou i Princess, ma kahi o Princess Kahanu, ma Hakimo Road. Ua piha wau a ʻelua makahiki paha, but i kēnā wā, hoʻi, hoʻi mau mākou i Maunalaha, hoʻi i Nānākuli. Oh, lōʻihi loa ke kalaiwa ʻana mai Nānākuli mai a hiki loa i Maunalaha. ʻAʻohe launa. Um, a laila, ua neʻe hou mākou i Nānākuli. Um, ma luna loa o ke alanui o Haleakalā, ma lalo iho o Lyman Ranch. So ʻo ia ka hale hope loa o ia alanui. A ma laila nō i kanu ʻia nā pua melia, nā kumulāʻau pua melia. A no ka mea, ko mākou ʻohana he ʻohana kui lei, kūʻai aku i nā lei ma Duke's, Waikīkī. No kekahi mau makahiki, ʻo ia ka mākou hana. A no laila, ʻo ko mākou kuleana ka mālama ʻana i nā kumulāʻau pua melia, hākiki wai, a ʻohi i nā pua, kui i nā lei. A i kēlā wā, he 50 keneka no kēlā me kēia lei i kui ʻia. Akā naʻe, kūʻai aku ʻia no ʻelima kālā. I was like, ah, pehea lā? 50 ka keneka wale nō. E, e. But, but mahalo nō mākou i nā, i kēnā kenikeni a hiki ke kūʻai kekahi mea mai ka manapua man, ke ʻoe ia hele mai, ke ʻoe ia holo mai, hiki ke loaʻa nō ke kālā kūʻai i nā ʻano kanakē ia ʻano. A, ʻo ia nō. Na kou mau mākua i hānai iā ʻoe? Oh, ʻo Leinaʻala, Leinaʻala Carolyn Lopez koʻu makuahine, a ʻo Stephen Kalaninui Kahili koʻu makuakāne. A ua ʻoki male lāua, a kēia manawa ua male hou koʻu makuahine iā Michael Shea, A he kupa ʻo ia no ka ʻāina, ʻāina hau paha? Mai Alaska mai ʻo ia. Yeah. ʻĀina hau maoli. Yeah. A kipa mai ʻo ia kekahi o nā manawa. Mau nō kona hana ma Alaska. Hana ʻo ia ma kēnā ʻano mea kakalina, gas ʻaʻohe maopopo loa iaʻu, just paʻahana ʻo ia ma laila. A ke hiki iā ia ke hoʻomaha, hoʻi mai ʻo ia i Hawaiʻi nei. A wela loa kēia anilā nona, just noho ʻo ia i loko o ka hale. ʻOluʻolu i loko o ka hale, he mea a mikini hōʻoluʻolu ʻea o loko nei, so noho mau i loko o ka hale. No hea mai ko mau, uh, mau, ko mau mākua? Mm. No Maunalaha kekahi? Koʻu makuahine no Maunalaha mai. A koʻu makuakāne mai Kailua mai. Ma mua Kailua Oʻahu. Hmm? Kailua Oʻahu e? E, e, mai Oʻahu mai. Ma mua, ua noho lākou ma Kalihi, a laila ua kūʻai koʻu kupuna kāne, Papa Jack, ka ʻaoʻao Kahili, i kekahi hale ma Kailua. A i kēlā wā, ua maikaʻi ka, ka wā e kūʻai i nā hale, so, yeah. 30 kaukani paha kālā. ʻO ia paha, yeah. Ua, pēlā nō ka hale o ka kupunahine o kuʻu wahine, ʻōlelo ʻo ia 30 kaukani kālā wale nō. E wow. makahiki 70 paha e emi loa. A ʻōlelo ʻo ia he ʻano kuaʻāina ʻo Kailua kēlā wā. Mm. ʻO mm -hmm. kuʻu kupuna kāne, ʻaʻole ʻo ia no Kailua mai, hānau a hānai ʻia i Kalihi, a ʻōlelo ʻo ia, ah, ko mākou wā liʻiliʻi, inā mākou mamake hele i ka mea kuaʻāina, hele mm. mākou mm. i Kailua. Na, huli wau iā ia. ʻO ia nō, e, Kailua, a ʻokoʻa kēia au. E, e, ʻo ia nō. Um, ʻano nui ʻo Kailua. Noho lākou ma, uh, kēnā wahi? Keolu Hills, Keolu, ma kahi Enchanted Lake hoʻi. Uh, ma laila nō uh, koʻu kupunahine. ʻO ia, ua piha ʻo ia, 93 makahiki. So, nā manawa a pau, ke hiki wau, hele wau kipa aku iā ia, a uh, haku, uh, haku i nā lei poʻo me ia, akamai ʻo ia i kēnā ʻano hana. Uh, ʻo ka mea ʻano not ʻāpiki, but he ʻohana kui lei ko koʻu mau makua. Ka ʻaoʻao koʻu makua kāne, kui lei lākou. Ka ʻaoʻao koʻu makuahine, just kui lei lākou kekahi. So, ua ʻano nani kēnā ʻano pilina, yeah, hiki ke hiki ke hoʻi i koʻu mau kūpuna a noi i ʻike pehea e hana i kēia ʻano pehea e wili, pehea e hilo ai i ka lei nani. But kēia mau lā, mau nō koʻu hemahema. A he nani loa kaʻu wili ʻana, kaʻu haku ʻana, but ʻaʻale hiki ke alo aʻe kekahi o nā manawa. A he loaʻa maila kēnā ʻano kaila iaʻu. A kou kupunahine e noho mai nei ma Kailua nei, ʻo wai kona inoa? ʻO koʻu kupunahine, ʻo Ethel, Ethel Akau Kahili. ʻO Akau kona inoa ʻohana. A ʻaʻohe ona inoa waena paha, ʻo Ethel wale nō. Ethel Akau Kahili. Yeah. A ua hānau ʻia ʻo ia i Kailua nei? ʻO ia, ua hānau ʻia ma Kalihi. A ʻo ia, ua puka ʻo ia mai ke kula kiʻekiʻe, mai Saint Andrew's Priory. A noʻu iho, he mea kūpaianaha nō kēnā. No ka mea, ma mua loa, ʻaʻole hele kula mau nā kūpuna o kēnā wā, a noho ma ka hale kōkua i nā mākua a komo wale i ka hana. So, He mea kūikawā, kūpaianaha nō koʻu kupunahine. ʻO ia nō, kūʻokoʻa ʻo ia. Ma kēlā wā, ʻaʻole nui ka poʻe i puka ke kula kiʻekiʻe. ʻAʻole he mea nui, ʻaʻole manaʻo ʻia he mea nui e. ʻAe. Kēia wā ʻokoʻa. Nui mālama i ka ʻohana, ʻo ia ka mea nui. ʻAe. ʻAe. ʻO ia nō. A hiki ke ola i kēlā 50 kenikeni wale nō o ka lei e. ʻO ia nō. ʻOkoʻa loa, e. A haʻi mai nō ʻoe no kou wā liʻiliʻi i Maunalaha, pehea ka hānai ʻia ʻana ka noho ʻana i Waiʻanae? ʻŌlelo ʻoe, e noho ma laila hoʻi i Maunalaha a E, e. I ka wā i kaʻawale aku ai koʻu mau mākua, ua hoʻi mākou, hoʻi mau Mākou koʻu kaikaina Pono a me kala me kaikunāne ʻo Pono me koʻu makuahine ua hoʻi mākou e noho ma Maunalaha a kōkua koʻu mau kūpuna a ma laila nō wau i noho ai a hiki i ka puka aku ʻana mai ke kula kaiapuni ʻo Ānuenue a ua mau nō koʻu noho ʻana ma laila a me ka noho hale hale noho haumāna ma ke kula nui o Hawaiʻi ma Mānoa. A i nā wā hoʻomaha ka hopena pule hoʻi aku wau i Nānākuli, kēnā hale. A kēia hale na, na koʻu kaikuaʻana ia hale. So nāna nō e mālama mau i nā kumulāʻau pua melia me kona ʻohana. Pehea kou mau kula kamaliʻi? Kula kamaliʻi, kula waena, kula mm -hmm. kiʻekiʻe? ʻE, ʻe. ʻO wau ua, oh, i kēnā koʻu manaʻo i ka makahiki 1993, ʻano, ke ʻano hoʻomaka nei kēnā hoʻōla ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻoia ua hoʻokumu ʻia nā ʻano Pūnana Leo, a manaʻo koʻu mau mākua, eh, maliʻa paha e komo aku iā Kapela i loko o kēnā ʻano kūkula i hiki ke hoʻomau i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻaʻole i ʻike iā lāua pono e komo pū kekahi, pono iā lāua e hele i nā papa ʻōlelo Hawaiʻi. So, ua komo wau i ka Pūnana Leo o Waiʻanae, a kekahi a hui me kekahi mau hoa ma laila, a ua hele mākou i ke kula kaiapuni o Nānākuli. A no kekahi wā liʻiliʻi, ua noho wau ma laila, a ua pono wau e hele aku i ke kula kaiapuni o Ānuenue. Ua hoʻololi ʻia i ke kula no ka mea koʻu kaikuaʻana ua komo, ua ʻae ʻia kona komo ʻana i ke kula o Kamehameha. A no laila, ʻaʻohe poʻe e lawe aku iaʻu i ke kula. No laila, ua pono wau e kau ma ke kaʻa ʻōhua a hele aku i Pālolo. Mai Nānākuli mai a hiki loa aku i Pālolo. A lōʻihi. Manaʻo. Pono mākou e ala i ka hola ʻelima i ke kakahiaka nui. A hoʻomākaukau e hele i ke kula. A kali no ke kaʻa ʻōhua e lawe aku i Pālolo. Uh, paʻakikī. Kekahi o nā manawa ʻaʻole wau mamake e ala. Just I hea makahiki kēlā, ka, ka wā āu i hoʻomaka ai e kau ke kaʻa ʻōhua? Oh, ʻo wau, papa ʻelua, uh, ʻewalu paha, ʻehiku a i ʻole ʻewalu. A ʻo wau hoʻokahi. ʻAʻohe oʻu kaikuaʻana, kaikaina. ʻO wau hoʻokahi, just noho wale ma ke kaʻa ʻōhua. Akā, um, koʻu kaikunāne, um, ua komo pū ʻo ia i ke kula kaiapuni o Ānuenue. Akā ʻo ia, ʻelima makahiki ka ʻokoʻa o māua. Yeah. So ua pono wau e kali a hiki ka papa ʻelima a hiki iā ia ke hele pū me aʻu i ke kula. ʻO ia nō. Uh, ma Ānuenue, um, ua hiki iaʻu ke hana ma ka loʻi me ku, uh, kupuna, me ka mākou hulu kupuna, ʻo Eddie Kaʻananā. Uh, just kau mai nā haliʻa aloha i ka hana pū ʻana me ia, kona leo aheahe, pono e like hoʻolohe pono i kona ʻōlelo ʻana o o just huikau maila ʻoe, ʻeā? Kona, kēnā ʻano leo just aheahe i ka pepeiao. Maikaʻi nō. Yeah. Kona wā ʻōlelo ʻana, ʻano hāwanawana ʻo ia, ʻaʻole ona i leo nui e. ʻAe, ʻae, pono e noho kokoke iā ia. He aha kāna i ʻōlelo aku ai? ʻAʻohe maopopo iaʻu. But ma ka hana, hiki iā ʻoe ke nānā iā ia, iā ma laila nō e, e aʻo mai ai. Ma ka hoʻolohe a me ka nānā wale. ʻAʻole nīnau nui, just just hahai wale, yeah. um, ua puka ʻoe i ke kula ānuenue? ʻAe, ua puka aku wau ah, i ka makahiki 2009. Um, I kēnā wā, ua ʻano uluhua wau inā hiki iaʻu ke komo i loko o ke kula nui. Yeah, i kēnā wā, lohe mau ʻia ka namunamu o kekahi mau mākua Yeah, ʻaʻole hiki i kēia mau haumāna ke komo i ke kula nui, pehea lā lākou e ola, e ola ana ke puka aku. A kēnā mau ʻōlelo ua ʻano, uh, ua ʻano piʻi mai koʻu ʻiʻini e komo i loko o ke kula nui. Yeah, i ʻike iā lākou hiki nō iā mākou ke komo i ke kula nui a hiki nō iā mākou ke lilo i kekahi ʻoihana maikaʻi loa, but ʻo ia, ʻo ia kaʻu mamake. A ua, ua ʻae ʻia koʻu komo ʻana i ke kula nui o Hawaiʻi ma Mānoa. I was like, oh, hipa, hipa hūloa, ʻeā, like, e, eia, eia, eia kaʻu palapala, hiki iaʻu ke holomua. a, a laila, ʻo ka mea nui, ka, ka uku ʻana, yeah, ka ʻoka o kēia ʻano um, hele ʻana i ke kula. It's like, oh, auē, ʻaʻole wau mamake koʻu kupuna, makuahine e uku noʻu, no laila ua, ua kau wau, ua kau inoa wau no kēlā me kēia ʻano um, kālā kōkua. A i kēlā wā, ua loaʻa ka manawa kūpono a he ʻano ʻaiʻē no he aha kēnā no ke kumu kūʻai, kumu kūʻai o ke kula? Yeah na lākou i uku piha ia. ʻO kaʻu mea pono e just pono wau e holomua maikaʻi ma ke kula, ʻo ia kaʻu hana e mālama i kēnā ʻano ʻaiʻē a manawa kūpono. A ʻo ia kaʻu hana no kēlā me kēia makahiki, a ua puka aku au me ka me ka naʻau pono, ʻaʻole hiki, ʻaʻole pono wau e mea, e uku, ʻaʻohe aʻu, ʻaʻohe aʻu ʻaiʻē, ʻaiʻē, yeah, ʻaʻohe aʻu mea. Puka me ka ʻaiʻē ʻole. ʻAe, ʻae. Hiki nō. He mau kālā kōkua no mākou na ka lāhui Hawaiʻi. Ka mea nui pono e just hoʻopihapiha. E, oh, ua like nō. Puka nō, ʻae, ʻaiʻē, ʻae. Manawa kūpono, e. Ua hāʻawi ʻia mai kēnā puʻu kālā iaʻu, a mau puʻu kālā hou aku e kōkua ma ka hele ʻana i ke kula, a ka uku ʻana ka uku kula me ke e. E, e paipai nō hoʻi paha kēia i ka poʻe ʻōpiopio e manaʻo nei, e. ʻAe, ʻae. Hiki ke hana ʻia. ʻAe. Ua, ua paʻakikī, ua paʻakikī ke komo ʻana i nā papa, um, nā papa o nā kumuhana, kumuhana ʻē aʻe ma waho aku o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka ʻike Hawaiʻi. He aha ka mea paʻakikī? He aha ka... Just ka nui o ka papa, ka holo o ke aʻo ʻana, it's just like, oh, Kū, ʻaʻole wau maopopo, ʻaʻole hiki iaʻu ke, ke um, hoʻopaʻa haʻawina e like me nā haumāna ʻē aʻe. Ua paʻakikī loa. But kaʻu mau papa ʻōlelo Hawaiʻi, ʻike Hawaiʻi, whew, maʻalahi. A hiki ke komo ʻana ka papa 300 a ʻoi aʻe, ʻano paʻakikī ka nui o nā nā haʻawina e hoʻopau ai, yeah, ʻo ia ka mea ʻano paʻakikī. A me nā pilina ʻōlelo, oh, ua paʻakikī kēnā. Just he aha, e haʻi mai kekahi pepeke ʻaike he. Oh, pepeke ʻaike he, he aha lā. Koʻu mea nui, like, e walaʻau wale kāua a hiki iā ʻoe ke ʻike, yeah? He, he ʻike koʻu ma ka ma nā ʻano pilina ʻōlelo, just ʻaʻole maopopo iaʻu pehea e e haku wale i kekahi pilina ʻōlelo. Yeah, ʻo ia ka mea ʻāpiki loa noʻu. E. Mea nui ka pili ʻōlelo i ke kulanui i Mānoa e. Mm, Kēnā nō. Hoʻāʻo lākou e. Hoʻāʻo nā kumu e mea hoʻopaʻa kēlā i loko o nā haumāna a pau loa. E, mm. A hana nui a hoʻomanaʻo nō no ka mea ʻaʻole ʻo ka papa ʻehā ʻaʻole ʻekahi ka papa mua aʻu i komo ai. A hoʻomanaʻo nō au ka lā mua huikau wale nō. Maopopo kekahi mau mea, akā nui kēlā mau huaʻōlelo pili ʻōlelo ʻaʻole i maʻa iaʻu. Ma hope kāhea aku iā Keoki mā. A huikau i loko o kēia mau papa, he aha ke kumu? No ka mea hoʻokahi makahiki kuʻu kamaʻilio ʻana me Keoki mā. Mm. Ka ua maopopo ua ʻano mākaukau, akā ke komo ʻana i loko o ka lumi papa i Mānoa, mm. huikau. A ʻano hopohopo, piʻi ka hopohopo, oh, ʻaʻole wau mākaukau iki, he aha ke kumu? Akā, nāna nō hoʻomaopopo mai, a mau huaʻōlelo pili ʻōlelo kēlā, e noho mālie a maʻa ana kou pepeiao. Hoʻomanawanui, ʻeā. ʻAe. Mea nui, hoʻomanawanui. E. A ʻōlelo ʻoe, noho ʻoe ma kēlā hale noho haumāna i Mānoa. E. A ʻehia makahiki ka noho ʻana ma kēlā, kēlā hale? Oh, hoʻokahi wale nō, hoʻokahi wale nō ma, ma nā Aloha Towers, ka mea ʻano nui. A ua leʻaleʻa nō ka noho ʻana ma laila. Akā naʻe, No ia leʻaleʻa nui, ʻaʻole wau i hoʻopaʻa haʻawina. So, ua, ua ʻano, ua ʻike wau he, he maikaʻi nō ka noho ʻana ma laila, akā e aho wau e noho ma ka hale, ʻeā. A hiki iaʻu ke um, mālama kālā, noho me ka ʻohana a hoʻopaʻa haʻawina ma laila. So, yeah. Uh, akā, ua maikaʻi ka noho ʻana ma, ma nā noho, hale noho haumāna. Mm. Hiki iaʻu ke, um, ke hele a launa me nā hoa i me nā hoa o nā lāhui ma waho aʻe o kuʻu lāhui. Yeah, hiki iaʻu ke ʻike i nā ʻano ʻokoʻa o nā loina, ka ʻōlelo, ke, kēlā ʻano. No ka mea, i koʻu wā ma ke kula kaiapuni, like a like kākou a mākou a pau, ʻeā? So, ʻaʻohe mea, um, he aha kēnā? ʻAʻohe cultural shock kēnā ʻano, yeah. Just like a like mākou a pau, like ka walaʻau ʻana, ko mākou mau loina. So ua ʻano, um, ua ʻano pohihihi, uluhua wau i kekahi mau hoa, but ʻo ia ke ʻano, yeah, ʻo ia ke ʻano o, o ke ola. ʻAʻole like a like kākou a pau. So pono e ʻike i ala e holomua aku ai. A hoʻokomo mini no kēlā ʻōlelo noʻeau, a me he aha kēnā ʻike i ke au nui me ke au iki? Ke au iki me ke au nui poina kola ka mea mua. Ae ma ae maʻa loa iaʻu kekahi. Yeah, But... ke au nui me ke au iki. Akā, ma ka launa ʻana me kēlā poʻe no nā lāhui like ʻole, a pēlā nō e ʻike ai, pēlā nō e hoʻonui ai i kou ʻike. ʻAe. ʻO ia nō. A ua loaʻa iā ʻoe ka, he aha ka palapala mua i loaʻa iā ʻoe? He ka palapala ʻōlelo Hawaiʻi? Ka ʻōlelo Hawaiʻi me ka ʻike Hawaiʻi. A i kēlā wā, nui koʻu hoihoi i nā ʻano mea kanu. Ua hoʻāʻo wau e e minor ma ka ethnobotany. Yeah, kēlā ʻano um, pilina ma waena o ke kanaka me nā mea kanu. ʻO ia kaʻu, ua hoihoi wau i kēnā ʻano hana, no ka mea, ko mākou lāhui, ko kākou lāhui, just nui ka pilina ma waena o ke kanaka me ka ʻāina, yeah, me nā mea kanu, ka lāʻau lapaʻau, ka kūkulu hale, kēnā me kēia ʻano mea o ke ola, pili nō mai ka ʻāina mai. Akā, ua, ua paʻakikī ka hoʻāʻo ʻana e e puka aku me ka mekia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻike Hawaiʻi, a me kēnā ʻano minor. A ua pono wau e hoʻokō i hoʻokahi papa wale nō no kēnā minor, akā ua pono wau e noho kekahi kau hou aʻe. Yeah, ua hoʻokō ʻia kēnā mau pahuhopu no ka mekia ʻōlelo Hawaiʻi, ʻike Hawaiʻi, akā ua pono wau e noho hoʻokahi kau hou aku no ka ethnobotany. A ia wā, ua hāpai hou wau me kaʻu keiki kāne. I was like, oh, ʻaʻole nō, just puka aku. But, yeah, manaʻo wau inā just kūpaʻa wau, maliʻa paha e hoʻokō. But, yeah, kēnā wā, just lawa kēia, lawa ka mekia ma ka ʻike Hawaiʻi, me ka ʻōlelo Hawaiʻi, lawa nō kēnā. A pehea kou manaʻo, he mea paha kēia no nā ʻōpio, a he aha ka waiwai o ka hele ʻana i ke kulanui? Kekahi ʻaʻole noʻonoʻo he mea nui, a koi ʻia paha e nā mākua e hele, akā, ko lākou noʻonoʻo ʻaʻole paha waiwai. Pehea kou manaʻo, Marina? Ai, e, aia nō i ke ʻano o ke kanaka. Like, kekahi mau kanaka, hiki, he mea nui ka hele ʻana i ke kula no, no ko lākou pono iho nō, yeah. Akā kekahi, ʻaʻole ʻike ʻia ka waiwai paha o ka hele ʻana i ke kula, no ka mea hiki iā he, he ʻano kalena paha i hiki ke hoʻomaka wale, komo wale i ka hana. Noʻu iho, he mea maikaʻi inā hoʻāʻo hoʻokahi makahiki i ʻike ʻoe, a mai kēlā ʻike mai hiki iā ʻoe ke noʻonoʻo iho he aha ke ala kūpono noʻu. Yeah, ʻaʻole no ka ʻohana, ʻaʻole no nā mākua, akā no kēnā kanaka wale nō. ʻO ia ka mea nui noʻu. ʻO ke kula, ʻaʻole ia he mea no kēlā me kēia kanaka, akā, ʻo ka mea nui ka hoʻāʻo ʻana. E no kēnā. Poli, e, ka hoʻāʻo ʻoia ka mea nui. No ke, no ka poʻe ʻōpio e, ho, koʻu wā ʻōpio, oh, ha, nui kaʻu mau hana. Hana wau i Wendy's. hana me ka lima, kūkulu hale, kūkulu kaupoku, nā ʻano mea like ʻole, a ma hope o ka loaʻa ʻana mai o kēlā ʻike, hana wau ma kēlā mau ʻoihana like ʻole, maopopo iaʻu, ʻaʻole wau mamake e hana me ka lima. ʻAʻole e kū i kuʻu ʻano. Akamai wau i kēlā hana, akā ʻaʻole wau hauʻoli. ʻAʻole e koʻu kaikoʻeke, mamake loa ʻo ia kēlā ʻano hana lima, hana kīmeki e hauʻoli ʻo ia, ʻae. A ʻo wau ʻaʻole. A no laila, maikaʻi nō kēlā, no ka mea, ma ka ʻimi ʻana, ke komo ʻana paha i ke kulanui, loaʻa nō paha ka ʻāina. Oh, kū nō kēia kuʻu ʻano, a i ʻole, a e aho e hele i kēia ala. Akā inā ʻaʻole ʻoe e mea hele i kēlā ala, ʻaʻole ʻoe ʻike. Ma ka hana ka ʻike. Oh, nui nā ʻōlelo noʻeau e puka aku ana. Hana ka ʻike, ʻae. ʻO ia nō, ʻo ia nō. A maliʻa paha kekahi o nā kānaka, nā ʻōpiopio, ʻaʻole hiki ke komo i ke kulanui ma muli o ka ka pono e kākoʻo i ka ʻohana, ʻaʻohe paha kālā, just he mau, he mau mea e e ʻano pākele, ʻaʻole pākele, he mau mea e mm, he mau puʻu paha a lākou i pono e piʻi aku ai, a kekahi o lākou ʻaʻole hiki. You know, loaʻa kekahi mau lāhui kanaka just ʻaʻole hiki ma muli o ke ʻano o ko kākou ola ʻana, ke ʻano o ke aupuni, ʻaʻole hiki paha. So, but kekahi o lākou hiki ke hoʻāʻo, a ʻo ia ka mea nui e like me kāu i ʻōlelo aku ai ma ka hana ka ʻike. Yeah. ʻŌlelo mai nei ʻoe i kou wā hele ʻana i ke kula ma mua o ka puka ʻana, ua hāpai ʻoe i ke keiki ʻelua. Le ua hui ʻē ʻoe me kāu kāne, ʻo wai kāu kāne? ʻO Kaʻikilani Wong kaʻu kāne, a ua launa pū māua ma ka papa ʻōlelo Hawaiʻi 2.2. A i kēlā wā, he ʻo ia kaʻu makahiki mua ma ke kulanui. A ʻaʻole wau i ʻike hiki iā ia ke ʻōlelo. Um, ʻaʻole wau i ʻike ʻo wai lā kona makuahine i kēlā wā. Ua noho mū ʻo ia ma ka papa. ʻAʻole puka iki ka ʻōlelo. I was like, oh, okay. Akā, ʻaʻole māua i hui pū i kēlā wā. Um, ʻelua mahiki, ʻelua makahiki ma hope mai ua launa pū māua. A mai kēlā wā, ua pili loa māua. Pehea ʻolua i hui ai, ʻelua makahiki aku nei, uh, ma hope o kēnā, pehea ʻolua hui ai ma kekahi papa, ma waho aʻe o ke kulanui? Ma, ma waho, um, Ua, pehea lā? Oh, ua, he mau makahiki i hala mai E, ʻae, ʻae, ʻae. Ma ke kulanui nō paha, a i ʻole. Oh, ʻo wau, um, koʻu wā, ua hoʻopaʻa haʻawina wau i loko o Kōkua Aupuni, maliʻa paha mau nō i kēia mau lā, uh, kēnā Native Hawaiian Student Services, ma laila wau. Mm. A noi aku ʻo ia iaʻu, oh, mamake e holoholo. I was like, ah, ʻo wai lā ʻoe? Pehea lā? I was like, ah, ua pau ka hoʻopaʻa haʻawina ʻae, e hele kāua, e hele māua i um, ka hale kiʻi ʻoniʻoni. Ah. A uh, nānā kiʻi ʻoniʻoni, a uh, walaʻau iki, a uh, ma laila nō wau i ʻike, oh, hiki iā ʻoe ke ʻōlelo Hawaiʻi. Manaʻo kula wau kēia manawa, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke ʻōlelo iki. Kona ʻano mālie. A nānā ʻo ia mai iaʻu, what? ʻAno pupu a hulu paha ʻoe. Like, yeah, hiki iaʻu ke ʻōlelo, ʻaʻole ʻoe maopopo koʻu makua? Ah, ʻaʻole, ʻaʻohe maopopo iaʻu iki. uh, so i kēlā wā, ʻAʻole wau i maopopo ke ʻano o ka ʻohana aʻu e mala, aʻu i male aku ai i loko. Yeah. Ua hoihoi nō i kēnā wā. E. But, koʻu manaʻo, ma, maliʻa paha mahalo lāua koʻu mau makua hūnōai, hiki iaʻu ke ʻōlelo a he, he ʻike koʻu ma, ka, ma nā loina Hawaiʻi, ka hele, ka haipule. Um, ua, ua maikaʻi nō. Ko māua launa ʻana. Um, yeah, i ka makahiki 2012, ua hānau ʻia maila kā māua keiki mua loa, ʻo Kahiliokalani, nā wai uʻi o ke ānuenue, ka nani ʻihiʻihi maluhia o ke ao. Wong. ʻAe. Um, ʻo, a laila, a, mau nō koʻu noho ʻana, mau nō koʻu nowelo ʻana i kaʻu kēkelē ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻike Hawaiʻi. So, ua ʻano paʻakikī kēnā, yeah, ka mālama pēpē ka hele ʻana i ke kula. Akā, he pōmaikaʻi wale nō kaʻu keiki no ka mea, ua hiamoe ʻo ia i, ʻae, ʻae. I ka wā o ka papa? ʻAe, no, ua hoʻi hiamoe ʻo ia i kēlā me kēia pō. Ah. Ma ka hānau ʻia ʻana, kēlā me kēia pō. Just... Oh, pōmaikaʻi nō. ʻAe, pōmaikaʻi loa. No laila, ua hiki iaʻu ke hoʻopaʻa haʻawina, hoʻopau i kaʻu mau pepa. Uh, me ia, uh, inā ʻaʻohe kanaka hiki ke mālama iā Kahili, lawe aku au iā ia me iaʻu uh, i ke kula. A hana i nā hōʻike me ia ma, ma koʻu um, inu waiū ʻana. Just, ua um, ʻoluʻolu loa nā kumu ma laila, ʻeā. No ka mea, inā ua ʻoluʻolu loa lākou iaʻu no ka mea hiki ke ʻike ke hoʻāʻo nei wau e ʻimi i ka e ʻimi i ka ʻike naʻauao ma ia ʻano loina Hawaiʻi, ka ʻike Hawaiʻi, a ua hiki iā lākou ke kōkua mai iaʻu ma o ka ʻae ʻana iaʻu e lawe mai kaʻu keiki. A ʻo ia, ua maikaʻi ʻo ia a i loko o ka papa, ʻaʻole nō nui kona kanikani, kona leo. ʻO ia ka mea nui. Mahalo ka haʻi ʻana mai i kēia moʻolelo, no ka mea, inā he maike, he mea maikaʻi kāu e, e hoʻoikaika nei e hana, ke hoʻopōmaikaʻi ke Akua iā ʻoe. A ʻo ia nō paha ka pōmaikaʻi nui i loaʻa iā ʻoe i kēlā wā. No ka mea, kaʻu mau keiki ʻelua, ala nō i ka pō, ala i ke aumoe. Ha, hana nui. Ua, ʻoi aku kuʻu kaikamahine, ʻaʻole ʻo ia hiamoe iki. A kuʻu keiki kāne, a piha iā ia mau mahina, hiamoe. Hiamoe, ʻaʻole ʻo ia ala i ke aumoe, ʻae. Kuʻu kaikamahine, a ʻo ia mau nō a hiki i kēia lā, hoʻoluhi. ʻEhia ona makahiki? Ua piha aku nei iā ia ʻehā makahiki. E. Oh, ʻauē, ʻehā mau makahiki a he, a he hiki ke hiamoe. E, a piha ʻeu wale nō kona ʻano. Kuʻu keiki kāne a mālie kona ʻano. No laila, mm. kekahi mau pō hana nui ka hoʻohiamoe ʻana kuʻu kaikamahine. Akā ia holo mau nō ka pāʻani ʻana. Oh, yeah. Hoʻāʻo nō māua lawe iā ia i ke kahua pāʻani, pāʻani ʻo ia a luhi. Hiamoe maikaʻi ʻo ia. Oh, yeah. Ne noho moloā ʻo ia ma ka hale. Oh, ʻaʻole ʻo ia mamake hiamoe. E, Maikaʻi nō. Pōmaikaʻi māua, hauʻoli māua. ʻAe, ʻae, pōmaikaʻi. Mahalo iā Iesū. E. A, eia naʻe, ua paʻakikī kaʻu keiki kāne. ʻOe? Kēlā me kēia hola ala aʻe ʻo ia. Uē maila ʻo ia. Auē kēia keiki, ʻaʻole ʻo ia hoʻi hiamoe. Keiki hoʻoluhi. ʻAe. A hiamoe wale kaʻu kaikamahine, a ala wau kēlā me kēia hola o ka pō, a hānai kaʻu keiki kāne. Hoʻi hiamoe, hoʻi hiamoe. Kuʻu uh, wahine, a poli nō paha, ʻokoʻa kaʻu keiki kāne, ka wā ʻōpiopio, ma hope o ka hānau ʻia ʻana, pōloli mau. Oh, ʻO ia, ʻo ia ke, e hoʻomanaʻo nō au kēia manawa, ʻōlelo ʻo ia, oh, ua moe wale nō ʻo ia ma kona ʻaoʻao, ke ala ʻo ia, inu hoʻi ka hiamoe. ʻO ia nō, ʻo ia nō, moe ʻo Kawelo ma waena o māua kaʻu kāne. ʻAʻole ʻoluʻolu ka hiamoe ʻana me ke keiki, e. La ala ʻoe, mau nō ka luhi. Mm-hmm, mm-hmm. E, oh, maopopo nō iā ʻolua. Ka nohona o ka makua me ke keiki, ʻae. A ʻo ia, ʻo ia, a hiki kona piha ʻana ʻelua mau makahiki, mau nō ka hānai waiū. Mau nō. Nā niho a pau, ah, mau nō ka hānai ʻana. But, kona piha ʻana ʻekahi makahiki, ʻaʻole i hānai waiū no ka no ka mea ʻai, no ka ʻaina a kakahiaka, no ka um, Mea e hōʻoluʻolu iā ia. ʻAe, mea e hoʻonā i kona naʻau paha. But ʻelua makahiki, it's like, oh, lawa. Lawa loa. e. ʻEhia a ʻolua keiki? ʻElua. ʻElua ia. Oh, like nō me māua. ʻElua, ua lawa. ʻAe, lawa. Ke kaikamahine, keiki kāne, lawa. ʻElua pua, lawa kuʻu lei. Lawa ka lei, ʻae. A no kēia mea, ka noho makua, noho keiki paha, kēia nohona o ka ʻohana. Mm. He aha kā ʻolua, he mau mea paha, akā he mea nui paha kā ʻolua e hoʻoikaika nei e hāʻawi iā lāua. He aha ke, no ka mea, ʻo māua, ua hoʻōla ʻia nō ka ʻōlelo, a ʻo ia nō kekahi mea hāʻawi aku ai iā lāua. Pehea ʻolua? Well, i kēnā wā i hānau ʻia ai lāua ʻelua, aia nō māua ma Kāneʻohe me koʻu ʻohana hūnōai. A hiki ke, hmm, ʻaʻole i noʻonoʻo nui māua no ia hana. Akā noʻu iho, Kuʻu wā kamaliʻi, kuʻu wā ʻōpiopio, ua paʻakikī ka aʻo ʻana i ka, ka aʻo mai ʻana i ka ʻōlelo, ka heluhelu i ka ʻōlelo haole, ʻeā. A no ia mea, ua ʻano hilahila wau, no ka mea, ua piha wau ʻumi makahiki a ʻaʻale hiki ke heluhelu puke ma ka ʻōlelo haole. A no ia mea, ua manaʻo wau, a ʻano ʻano hūpō wau ma kekahi ʻano, a ʻaʻole wau i mamake kēnā ma luna kaʻu mau keiki. So, manaʻo wau e hānai iā māua, iā lāua ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka hale, a hiki ke hoʻouna aku i ka nā ʻano kula ma waho aku o nā kula kaiapuni. Eia naʻe, ua ʻike wau ʻokoʻa loa nā ʻano kula ma waho aku o nā kula kaiapuni, ʻokoʻa nā kamaliʻi, ʻokoʻa nā kumu kekahi. Ma nā kula kaiapuni, nui ke aloha mai nā kumu mai, mai nā um, mai nā limahana kekahi. A he ʻano puʻuhonua ia no, ka, no nā haumāna. A, akā, a, ʻokoʻa wale, i hiki iaʻu ke ʻike he ʻokoʻa ma laila. A nā ʻano keiki kaiapuni, um, ʻano mālie lākou, hoʻomanawanui lākou, a hoʻolohe lākou i nā kumu, nā, so he, he ʻokoʻa ia. A ua manaʻo wau, hiki iā māua ke walaʻau me lāua ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā, ʻaʻole e loaʻa ana iā lāua nā ʻano, nā ʻano mele, nā ʻano ʻike a aʻu i loaʻa mai ke kula kaiapuni. So no ia mea, ua komo aku māua, ua hoʻokomo māua iā Kawelo i loko o ka Pūnana Leo o Waiʻanae, a ua hele lāua i ka papahana o Māʻilikūkahi. Um, he ʻano kula ma lalo o Nāwahī, uh, a laila ua ua kupu mai kekahi wā pōpilikia, a ua kāhuli ko mākou ola ma ia wā. Uh, I kēia manawa, mamake wau e walaʻau no ka wā pōpilikia. Uh, I ka makahiki 2016, ua hana wau ma um, Kawaiahaʻo Church School, he ʻano kumu kōkua. A i kēlā wā, ua ʻano maʻi wau, uh, ua ʻupu mai ka piwa, A ua hele wau i ke kauka, a wahi a lākou, a maliʻa paha hāpai ʻoe, ʻaʻole maopopo pono, akā ʻaʻole nō kēnā no ka mea ua hana wau i kēnā um, hōʻike inā ua hāpai wau, a ʻōlelo lākou, a ʻaʻole maopopo e aho ʻoe e hoʻi i ka hale, he piwa wale nō. Yeah. Um, I kēlā wā, e aho wau e, um, e noi no kekahi ʻano hōʻike mai ka lawe koko ʻana, yeah, i hiki ke ʻike i ke ʻano maʻi, yeah, i, ho i pōpilikia mai ai i koʻu kino. Akā, ua hoʻi wau i ka hale no ʻekolu paha mau lā, ua, ua maʻi wau i ka piha, a, piwa, a koʻu kino, ua emi mai. Yeah, ʻaʻole wau i ʻai nui, ʻaʻole wau i mālama i koʻu kino. Hiki ke ʻike i nā ʻano bruises ma, ma koʻu kino. Yeah. ʻAʻole maopopo iki no mai hea, no, no ke aha mai, or mai hea mai lā kēia mau mea. A manaʻo wau he, oh, maliʻa paha no kaʻu hana nui ma ka hana. Maliʻa paha no kaʻu hana nui ma ke ʻano he makua. Yeah? Kākou a pau, just, just luhi, ʻo ia wale. Akā, i kekahi lā, ua, ua hele a maʻule wau ma kaʻu hana, a ua lawe koke wau i um, Queens, a ma laila nō i ʻike, oh, he, he pilikia nui kēia, yeah. Ua lawe lākou i koʻu koko, ua lawe hou i ke koko, a ʻaʻole lākou i walaʻau me aʻu, no ka mea, ʻaʻole ma, ʻaʻole lākou, nā kauka i ʻike pono he aha lā ia mea, yeah, he aha lā ka pilikia me koʻu koko. So, ua pono wau e noho ma laila, hana i kekahi ʻano um, bone marrow biopsy i hiki, i ʻike inā he maʻi ʻaʻai o ke koko. Yeah. A ua hana ʻia kēnā ʻano biopsy. A ma ia lā aʻe, ua, ua hōʻoia mai kēnā ʻano kauka maʻi ʻaʻai, he leukemia nō ia, a pono wau e hoʻomaka koke i nā, he aha kēnā? Yeah, hoʻomaka koke i ka chemotherapy. A ʻaʻole, ʻaʻohe manawa e noʻonoʻo iki, ʻaʻohe manawa e just no, ua paʻakikī loa. Ua pono wau e hana komo koke a i ʻole make, make akula wau. A koʻu ʻohana, ua hele mai lākou a pau, a just pūʻiwa, yeah. ʻO wau, ʻōpiopio wau i kēnā wā, yeah. ʻŌpiopio mau nō, akā i kēnā wā, ʻōpiopio, yeah. Pehea i i ʻupu mai kēia ʻano maʻi ʻaʻai o ke koko, no ka mea, i kēlā wā, ʻai wau i nā lauʻai, hoʻoikaika kino, kēlā me kēia manawa. Akā, ʻaʻohe ʻano, um, kēnā ʻano maʻi ʻaʻai, ʻaʻohe i loko o koʻu ʻohana. No laila, he, he mea just kūpaianaha paha. Maopopo uh, kēia mau kauka maʻi ʻaʻai, ʻaʻole maopopo ke kumu o ka loaʻa ʻana o kēia maʻi. ʻAʻole maopopo. Um, ʻelua mea no ka, he aha kēnā? No ka radiation paha, a i ʻole kekahi mutation o koʻu kino. A lākou ʻaʻole maopopo pehea lā i ʻupu mai kēia ʻano maʻi ʻaʻai. Akā, mai kēlā wā, heluhelu wau i nā ʻano puke no ka maʻi ʻaʻai. A wahi a kēnā mau puke, he ʻano maʻi ʻaʻai ko kākou a pau. Yeah. He ʻano dormant ia. Mm. A i kekahi lā, hiki ke hōʻā wale, ʻaʻohe kumu, just hōʻā wale, ʻo ia ke ʻano o ke kino. Ma kekahi ʻano nō hoʻi, he ʻano, he ʻanoʻano paha kēia maʻi, he maʻi ʻaʻai ʻanoʻano noho i loko o ke kino a kekahi lā, he aha kēnā ulu, a lilo ʻo ia i maʻi maoli no ke kino. ʻAe, ʻAe. ʻAʻole wau i lohe i kēia ma mua. Kū kaʻu hoʻomaopopo, loaʻa wale nō, a ʻai nō kēlā i loko o kākou a pau loa. Koʻu manaʻo he ʻano, he ʻano, um, he ʻano hana o ka e mm, balance paha i ka honua. Yeah, koʻu manaʻo, but Po, he, he wā pōpilikia ia, ua nui ka luʻuluʻu, yeah, no, no ka mea ua kokoke loa koʻu lilo ʻana i ka make, yeah. A ma hape mai o kēnā, o ka walaʻau ʻana me ka, me ke kauka ʻaʻai, maʻi ʻaʻai, i kēlā lā, ua puka, Ua puka aku wau mai kaʻu lumi a hele i ka hale ʻaina ma Queens mm. a just nānā i ka, i ka ʻāina, ka honua, ka lani. A just like mahalo paha i ka nani o ka ʻāina ʻoiai wau e e ʻoiai wau e noho ana ma kēia ʻano wā pōpilikia, a just nānā aku wau i kuʻu ʻohana, kaʻu mau keiki, yeah, pehea lā ke ʻano o ke ola, ke, ke hoʻi wau i ke ala hoʻi ʻole, yeah? Pehea lā ke ʻano, a pehea, he aha kaʻu hana, ke, yeah, he aha kaʻu, he aha ke ʻano o ke ola ke ʻoe make? Ua, ua just nuha loa wau, kaumaha loa wau, nui nā ʻano, ua ʻaloʻahia loa wau i kēlā wā. Akā, ua maopopo iaʻu, pono wau e hana i ka chemotherapy, yeah. Pono wau e hoʻāʻo e hana i nā ʻano mea like ʻole i mea e ola mau loa ai. Yeah. No kaʻu mau keiki, ʻo ia ka, ʻo ia kaʻu mea nui, yeah. Oh, ua paʻakikī loa. A ia wā, he ʻelua makahiki o Kawelo. A ua piha ʻo Kahili i ʻehā makahiki. So, pehea lā kākou e walaʻau me lāua, yeah, ke ʻano olakino o ko, ke ʻano o koʻu olakino. I kēlā wā, ʻaʻole hiki iā lāua ke, ke noho kokoke iaʻu ma muli o ka chemotherapy. So, ua paʻakikī loa no lāua. Ma kekahi ʻano, ʻo wau he ʻano malihini iā lāua. Yeah, ʻaʻole, ʻaʻole hiki ke hele kokoke iaʻu, ʻaʻole hiki ke walaʻau me aʻu. Ua paʻakikī loa no lāua. A i kēlā wā, ua mālama koʻu mau mākua munowai iā Kahili me Kawelo. A mahalo nui wau iā lāua no kēnā. Yeah, paʻakikī ka hānai hou ʻana i nā keiki. A paʻakikī i nā, i nā make, make nō, yeah, paʻakikī loa. Eia naʻe, eia nō wau. E, ua ola, e. Ma ka malu o ke Akua, eia nō wau. Mm. Ua, um, ua hana wau i ʻewalu mau um, chemotherapy. A ma ia wā, ua pono wau e noho i loko o ka haukapila. No ka mea, no hoʻokahi lā, ua pono wau e hana i ka chemotherapy. No ka piha ʻana o hoʻokahi lā, a laila, ʻelua mau lā paha pono e hana hou i kekahi mau chemotherapy ʻē aʻe. No ia ikaika o ka chemotherapy, pono wau e noho i loko o ka haukapila a noho kaʻawale mai kaʻu mau keiki. Oh, kala mai ke holo nei ka manawa. Aia, maikaʻi nō. Mau oh, minuke koe, hiki. uh, ma hope o ʻelua mau chemotherapy, oh, ua, ua paʻakikī loa. Akā naʻe, ma loko o kēnā mau chemotherapy ʻelua, ua, ua, ʻaʻohe huaʻōlelo. Ua maikaʻi nō kaʻu kino. ʻAʻohe maʻi ʻaʻai. He remission hoʻi ke mm. ʻano o kaʻu kino, koʻu ola kino. Eia naʻe, ʻoiai kekahi ma lalo o remission, um, maliʻa paha mau nō kekahi ʻano mau maʻi ʻaʻai i loko o ke kino. No laila, ua pono e hoʻomau i kaʻu mau chemotherapy. A ma hope o kēnā mau um, chemotherapy, ua hiki iaʻu ke, ua ʻano maʻalahi ke ola, yeah. Hoʻomaka e ulu aʻe kaʻu lauoho. Oh, ua hiki iaʻu ke puka i waho. Ka ma mua loa, ʻaʻole hiki iaʻu ke hele kokoke i nā mea kanu. Mm. Yeah, ʻaʻole hiki iaʻu ke ʻai i nā lauʻai, i ka huaʻai. Pono e kuke uh, kaʻu mau mea ʻai a pau loa. Um, a laila, ma hope mai, ua ikaika, ikaika aku, ua ikaika aʻe koʻu kino, hiki iaʻu ke um, piʻi i nā alapiʻi, nā ʻanuʻu o ka hale. Uh, koʻu manaʻo, ua. Ua hemo aʻe kēnā maʻi ʻaʻai mai koʻu koko mai, i koʻu manaʻo i kēnā wā. A no hoʻokahi makahiki, ua maikaʻi nō. Yeah. Mau nō koʻu hele nānā kauka, akā no kēnā makahiki hoʻokahi, ua maikaʻi nō ke ola kino. Eia naʻe ua hoʻi mai kēnā maʻi ʻaʻai i loko hoʻi o koʻu spinal fluid. A no ia mea, ua ʻano makapō wau no kekahi mau manawa, no kekahi mau lā. ʻAʻole i hiki iaʻu ke hele wāwae, ʻaʻole i hiki iaʻu ke neʻe iki, ua just ʻeha loa koʻu kino. A no laila, ua lawe, ua lawe koke ʻia wau i ka haukapila a ua ʻike ʻia aia nō i loko o koʻu spinal, spinal fluid. A ʻo ka haʻina, oh, a ʻo ke ala wale nō no ke ola pono, ʻo ia nō ka stem cell transplant. Akā naʻe, ʻaʻole hana ʻia ma Hawaiʻi nei. No laila, ua pono wau e lele aku i Seattle a noho ma laila no ʻeono mau mahina a, a hana i kēnā stem cell transplant. A ia wā nō, ʻo ia nō Pepeluali o 2020, a ua kupu mai, ʻeā, kēnā maʻi COVID, ka maʻi ahulau. A no ia mea, ʻo wau ka hope loa no nā stem cell transplants. Ma hope oʻu, ʻaʻohe, ʻaʻole hiki nā kanaka ʻē aʻe ke hana i ka stem cell transplant. So ua, ua mahalo wau iā Iesū no ka mea, maliʻa paha pono wau e noho me ia ʻano maʻi, a pehea lā ke ʻano o ke ola ma hope mai, ʻeā? A no laila, ua noho wau ma laila no ʻelima mau mahina, a laila hoʻi mai i Hawaiʻi nei a hoʻomau i kaʻu nānā kauka ʻana kēlā me kēia mahina. A ʻoiai, ʻoiai he mau, he pōpilikia kēia mahi, maʻi ahulau, ma kekahi ʻano ua maikaʻi noʻu, no ka mea, nui, nui ka noʻonoʻo ʻana e pili ana ke ola o kekahi aʻe. ʻAʻole hele mai koko, kokoke kekahi iaʻu. Komo kākou a pau i ka, he aha kēnā? Kēnā puʻu. Mm. Oh, ka, kēnā pale ihu. E, pale ihu. Oh. Yeah, ʻo ia kaʻu, ʻo ia kaʻu hana ma mua loa, kēlā me kēia lā pono wau e komo i kēnā pale ihu. A noʻu iho, ʻaʻole ia he mea nui, no ka mea pono wau e komo ia. A kēia manawa komo kākou a pau i ka pale ihu. So, so ua ʻano ma kekahi ʻano, ua maikaʻi ka maʻi ahulau noʻu, no ka mea, ua ʻike ua ʻike ʻia e nā ka lehulehu, pono kākou e mālama kekahi i kekahi, pono kākou e noʻonoʻo i ke ʻano ola kino o kākou, kākou a pau. A ma mua loa, ʻaʻole wau i makemake e hoʻi i ke kauka. Yeah? Ua makaʻu wau i kā lākou inā ua hoʻi mai kaʻu maʻi, kaʻu maʻi ʻaʻai. A no ia mea, ʻaʻole wau i, i mālama i koʻu kino, no ka mea, ʻaʻole wau i makemake e lohe ua hoʻi mai kou maʻi ʻaʻai. A no kēnā mea, mamake wau e hoʻopaipai iā kākou a pau e mālama i ke kino. e hele i ka nānā kauka. Inā, inā hele a maʻi ka piwa, e hele koke i ke kauka, e mālama i kou kino kēlā me kēia lā. He aha kēnā e hana i kekahi ʻano monitor paha i ka ke ʻano o kou kino. No ka mea, inā ʻaʻole hana kēnā, ʻano e pilikia ana nou iho a me ka ʻohana a pau loa. Yeah, ʻo ka mea nui, ka mālama ʻana i ke ola kino, na ke ola o ka ʻuhane, no ka pono, no ke ola pono, ʻo ia kaʻu manaʻo. Um, ʻoiai, ʻoiai he mea kaumaha loa kaʻu wā i hele a maʻi me ka maʻi ʻaʻai o ke koko, nui koʻu mahalo i koʻu mau, koʻu ʻohana me koʻu mau hoaaloha. no ko lākou kākoʻo mau ʻana iaʻu ma o ka leo pule, ka hāʻawi kālā mai iaʻu, hāʻawi ʻana i nā ʻōlelo e hoʻopaipai mai iaʻu e holomua. No ke, no ka mea, ua paʻakikī loa kekahi mau lā ua mamake wau e hāʻawi pio, akā, no ko lākou aloha, no, no ke aloha o ke Akua, ua, ua hoʻoikaika ʻia mai iaʻu e holomua. Oh. Paʻakikī. Yeah, mau nō ka paʻakikī. He wā pōpale, uh, pōpilikia nō, akā me ke kōkua nō o ka ʻohana a me ke akua kahi ua lanakila nō ʻoe ma luna o kēia maʻi ʻaʻai. ʻAe, mahalo iā Iesū. A me kēia nō kēia ka mālama ʻana ke ola kino. Noʻu iho no ka koʻu uh, manaʻo i ka poʻe kauka a uh, ʻaʻole mākou maʻa i ka hele, ʻo ia wale nō, mai kuʻu wā liʻiliʻi mai, ʻaʻole koʻu mau mākua i lawe aku iaʻu i ke kauka, a ka kauka niho kekahi. Hāʻawi wale ʻia mai ka palaki niho, ʻo ia, palaki kō niho. A kuʻu wā liʻiliʻi, a nui kēlā mau, he ni, ʻano niho kuʻi, he niho hao ke ʻano, a kau ma luna o ka niho maoli i mea e pali ai e, ka palahō i kēlā ʻano. ʻEā. Ka popo, e. A, a pēlā pū me nā kauka ʻē aʻe, e, ʻaʻole kuʻu mau mākua i lawe iaʻu. No laila, ma kekahi ʻano hewa kuʻu mau mākua kekahi, no ka mea, ʻo kuʻu wahine, lawe mau ʻia ʻo ia e kona mau mākua i ke kauka niho, ʻo kona makuakāne he kauka niho. Oh. E, palupalu. Hele wale nō ʻo ia i ke, i ke keʻena o kona makuakāne. E. A, akā lawe ʻia nō lākou, a, no laila i ka, ka hana ʻia ʻana o kēia lāʻau ahulau, hele lākou a pau loa, pahu ʻia i ke kui, a i ʻole ʻō ʻia ka lima, a maʻa, maʻa lākou i kēlā ʻano. Kuʻu ʻohana ʻano kānalua i kēlā ʻano. Mm. Hana ʻia nō ka lāʻau ahulau, ʻaʻole, ʻaʻole mākou a pau loa i hele a. Akā, ʻo kuʻu, kuʻu ʻohana honowai, miki lākou a hele aku. ʻO ia, ʻo ia kekahi mea aʻu noʻonoʻo ana kēia, kēia wā. No ka, no ke ola kino, kuʻu ʻohana, ma, he ʻohana hoʻoikaika kino nō, hāpai paona, hele i ka holo, pāʻani kinipōpō wāwae. No laila, a hiki i kēia lā, ʻo ia mau nō kuʻu hana. Mm. A ka ʻai pono kekahi, a ka mai kuʻu makuahine i ke kuke. Oh, E, yeah. o, e, ʻono Okay. kāna mau meaʻai. A ʻaʻole nō i loaʻa mai kēlā ʻike. O, ʻai kāna meaʻai, ʻaʻole akamai i ke kuke. A, no laila, ʻo ia, i kuʻu manaʻo, he mea ma, a, ʻo ka maʻa kekahi mea nui. A, akā ma muli o ka lohe ʻana kēia moʻolelo āu, kēia moʻolelo no ka loaʻa ʻana ka maʻi ʻaʻai, manaʻo, ke manaʻo nei au, a hele nō paha ʻo hana kēlā mau a, hōʻike, ʻae kēlā mau kahu maʻi e ʻō mai i kuʻu lima, mm. a nānā i koʻu koko, kilo i koʻu koko, e, yeah. Um, e, e, he maikaʻi nō kēnā. Inā, inā ʻike ʻoe i kekahi ʻano pilikia o ke kino, ʻeā, mai, mai kali a pau nā niho, ʻeā, pono e hana i kekahi mea no, no ia hana. But inā, inā ikaika ʻoe, inā hana ʻoe i nā ʻano mea hoʻoikaika kino kēlā me kēia lā, maliʻa paha ʻaʻole pono nui, eia naʻe, ke ʻike ʻoe kekahi mea ʻano pilikia hoʻopilikia auaneʻi i ke kino, maliʻa paha ma laila nō e hele i ka nānā kauka, a noi i ke kauka e ʻō mai i ka lima. But, yeah, ʻaʻole wau mamake e, e ʻano Koi. E, e, ʻo ia nō. ʻO ka mea nui, yeah, maopopo iā ʻoe i kou kino. ʻEā, maopopo iā ʻoe inā luhi ʻoe, maopopo iā ʻoe inā māloʻeloʻe, a maopopo ʻoe inā hele a maʻi. No laila, he mea nui inā mālama pono ʻoe i kou kino. E, e. Pololei nō, no ka mea, ʻōlelo ʻoe, uh, ma kō lima ʻike ʻoe ua uliuli e, he mau e. kikokiko uliuli ma kō lima a pēlā nō e ʻike, a, he, a, he aha kēia, he aha lā ke kumu, noʻonoʻo. Mm -hmm. ʻO ia nō. ʻOia, he, uh, kekahi manaʻo, pēlā nō ke kino e hoʻomaopopo mai iā kākou, he pilikia. A, Hana kekahi mea. E, Haʻina. Pono ʻoe ke pilikia. E, maikaʻi nō kēnā. Ua holo loa i ka manawa. Maikaʻi nō, e, mahalo ka haʻi ʻana mai i kēnā moʻolelo. Kekahi poʻe ʻaʻole paha mamake e haʻi aku kēia ʻano moʻolelo hūnā lākou. A, akā, maikaʻi nō kēia ʻano no ka mea, e hoʻolohe mai ana nō paha kekahi mea a ua ʻano like paha a kekahi hoa o kuʻu wahine, o kona makuahine ua make i ka maʻi ʻaʻai. A he ʻohana Hawaiʻi, Hawaiʻi, he ʻohana ʻōlelo Hawaiʻi kekahi. No laila, e, maikaʻi ka hoʻolaha ʻana, kēia ʻano moʻolelo. Mahalo ka haʻi ʻana mai i kēia, ʻaʻole ʻoe i hūnā. Well, mahalo nui iā ʻoe e Malu i ke kono ʻana mai iaʻu e walaʻau me ʻoe ma kēia papahana kūpaianaha o ka ʻAlalā Podcast. E, he mea kūikawā nō ia a nui, a nui ka lehulehu, he nui nā ʻano poʻe e nānā ana, hoʻolohe ana, a maliʻa paha, he mea kōkua kēia iā lākou. Mahalo. Aia nō kuʻu manaʻolana e kōkua ana nō paha kēia poʻe. E, kala mai, hoʻokuʻu paha wau iā ʻoe. ʻEha paha i ka noho lōʻihi ʻana me aʻu. Hele ʻoe nānā kāu uh, poʻe keiki i kou ʻohana. ʻO ia, ʻo ia. Mahalo nui iā ʻoe. E hui hou nō kākou kēia mua iho. Aloha. E, aloha.